куйбри якнув. Так. Значи, три, значи, кој очеш у утакмице, 1.45 вода. Он ти паше ти суд. А сам за йогурт имам с овај тикет. Чувство ти кажем, три утакмице да погодиш, он ти паше тикет. То свако ме даде. Pa to tebi kada to misle. Pisa, brate, pogodiš bre na te sitne kvote, koji ti kuraš? Pa vidi koliki dobitak, bre. Šta bre vidi dobitak, brate, kad to 1.15, 1.20 ne možeš da pogodiš, koji ti kuraš? Ne mogu da pogodim toliko malu kvotu. Ti ako hoćeš, brate, da juriš kvote, juri traži 1.95 i 1.90. Dva. To su najjače kvote. Da juriš 1.10, 1.30, uvijek.